Ilôn ha aneuk meutuwah. Adak beudidrop ku walaupun ka tuha ku 10 goe ipulub dalam glab nyan lôn theun. Demi? Demi keu Aceh. Toh ureueng Aceh kutunyok bak gata, toh. Bara keunoe bukeuh lôn sigoe keumeu. Tanyoe ka ureueng Aceh ya, kan? Ureueng Aceh. Akai? Akai ka ureueng Aceh. Oh, akai. Akai meunatang dum. Nyoe hai an jirat dum, ha. Ha? Limong, nam, sigoe maté, lhèe, peuet nyang pat geutanyoe. Tho peugah kuburan uroe nyoe. Tho. Pakon han kaba meunatang-meunatang nyan keunoe sigoe. Keumeutrom bak muka ai. Pih ka eu lôn lagèe nyoe aneuk meutuwah ka nyan meukawa Jawa nyan GAM nyan bèk ka peutunyok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn fi ayyi makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Pada kesempatan ini, saya akan mengekspos sebuah postingan menarik yang lalu lalang di media sosial, di mana postingan ini seorang wanita pejuang Aceh Merdeka yang diwawancarai oleh kanal YouTube, kalau tidak salah, Ureueng Tuha 76. Wanita pejuang Aceh Merdeka ini bercerita yang mana GAM dan yang mana RI. Karena dia beranggapan RI dan GAM itu sudah saling berkongsi. Saudara sekalian, sebelum kita ekspos selanjutnya, kita lihat dulu videonya. Teungeut damé, ya? RI ngon GAM ka meudamé, ka meugöt. Hana lé, hana lé peuke-peuke. Hana lé muprang lah. RI nyan peue awak, GAM nyoe peue awak? RI kan meunyoe kheun ureueng droeneuh kan ureueng di pihak Jawa. Ka saboh. Meunyoe GAM kan ureueng pihak Aceh. Ka. Antara GAM ngon RI, antara pemerintah pusat, yaitu Jakarta, dengan GAM ka damé ureueng. Treun tanda jaroe, hana lé muprang, hana lé meukaru-karu. Nah. Kon ureueng Aceh, kon? Kon ureueng Aceh nyan, si GAM nyan beugadoh peue? Si GAM nyan. Hah? Awak Jawa cit sama. Ngon RI. Kiban dua nyan teken awak. Ah. Kiban ulèe ada jata lé. Sidang lôn nyang ureueng inong nyoe muphom nyan na. RI nyoe ngon GAM saboh jih ka jameun ka di Meukunti. Oh, beuna. Ngon ureueng Aceh na Meukunti ka. Toh ureueng Aceh. Nyoe ilôn bah kulawan ngon gata. Kon nyoe nyak? Gata hana taturi GAM ngon RI. Karab maté tari. Peue? Kamoe nyang manyak-manyak nyoe kira. Nyan keuh, pat kon aneuk manyak mantong aneuk miet. Hai GAM ikheun Gerakan Aceh Merdeka. Nyan ka jameun ka Meukunti nyan krek pilu. Meu'ah, mumat jaroe. Meunatang sama-sama ngon meunatang. Ilôn ha aneuk meutuwah. Adak beudidrop ku walaupun ka tuha ku 10 goe ipulub dalam glab nyan lôn theun. Demi? Demi keu Aceh. Toh ureueng Aceh kutunyok bak gata, toh. Bara keunoe bukeuh lôn sigoe keumeu. Tanyoe ka ureueng Aceh ya, kan? Ureueng Aceh. Akai? Akai ka ureueng Aceh. Oh, akai. Akai meunatang dum. Nyoe hai an jirat dum, ha. Ha? Limong, nam, sigoe maté, lhèe, peuet nyang pat geutanyoe. Tho peugah kuburan uroe nyoe. Tho. Pakon han kaba meunatang-meunatang nyan keunoe sigoe. Keumeutrom bak muka ai. Pih ka eu lôn lagèe nyoe aneuk meutuwah ka nyan meukawa Jawa nyan GAM nyan bèk ka peutunyok lé, bèk ka peulumah lé. Cukôp sakét nyoe pat aneuk meutuwah baik siksa tanyoe. Di gata nyan hana rasa-rasa. Nyoe lôn na ulèe nyoe. Uroe nyoe na merdeka nanggroe. Ba ulôn nyoe merdeka. Bèk dikeucang that tajak balun liat manyang. Itulah seorang wanita pejuang Aceh Merdeka yang balik bertanya kepada yang mewawancarainya. Dia bertanya, yang mana GAM dan yang mana RI? Dan menurutnya, GAM dan RI itu sudah lama berkongsi. Apakah mereka sudah bertanya kepada rakyat Aceh. Karena wanita ini sangat pahit getir hidupnya menghadapi perjuangan-perjuangan yang sudah dilaluinya. Bahkan dia mengeluarkan kata-kata yang sedikit keras sebagaimana pada video yang kita lihat tadi. Itulah reaksi seorang wanita pejuang Aceh Merdeka yang sampai saat itu pun ketika diwawancarai masih rela masuk penjara bahkan 10 kali lagi demi Aceh, katanya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.